Nemai nui ’ngking sam dai rabe ne, Periak gu leisi, peruak 13 gene 16 kechangbe. 13 gu pe peireige raw gaibe sam. ’Ngkimpieme. 1, Tingwang ne Mosabe je, 2, Kanaanram ’ngkimpie ra ziemmena je lang gai lau, Israelme hang I peibe heram zeu. Hezat leine ge peuna ’nsangne gene ’mpeumi je nang lang gai ra lei, penui bau ruage ka'ngguapeu hangkat changbe kau zeu, ze kacheu de lei. 3, chigum Tingwang ne samdiegaibe luigum ze, Paran hênamchangbe bâm gene penui je Mosabe lang gai de lei. Penui ’mpeumi leine ze Israel kibau ge besuitewme ramme de lei. 4, zai airamme ze penui ji ramme de lei. Reubenbe kiria gene Zakkurbe na Samuabe de lei. 5, Simeonbe kiria gene Horibe na Saphatbe de lei. 6, Judabe kiria gene Jephunnebe na Kalebbe de lei. 7, Issakarbe kiria gene Josepbe na Igalbe de lei. 8, Ephraimbe kiria gene Nunbe na Hoseabe de lei. 9, Benjaminbe kiria gene Raphube na Paltibe de lei. 10, Zebulunbe kiria gene Sodibe na Gaddielbe de lei. 11, Josepbe kiria gene, chize â Manassebe kiria gene patbe, Susibe na Gaddibe de lei. 12, Danbe kiria gene Gamalibe na Ammielbe de lei. 13, Asherbe kiria gene Michaelbe na Sethurbe de lei. 14, Naphtalibe kiria gene Bopsibe na Nabibe de lei. 15, Gadbe kiria gene Makibe na Geuelbe de lei. 16, airamme ze heram ’ngkimpie ra Mosabe ne langgaime ’mpeumi ji ramme de lei, zai Mosabe ne Nunbe na Hoseabe je Joshuabe ze ku de lei. 17, Kanaanram ’ngkimpie ra penui je Mosabe ne lang gai ze, penui je, Negeb tat ’nzu ze peloaram ’mbe hang zu lau. 18, zai heram ze ’ndaigum mei be pie gai ni lau, zai chige lungme penui ranchi ze bam mei, zai penui ran ga mei be, penui pe bau cham mei nune kie mei be. 19, zai penui kelungbe heram yi mei sia mei be, zai penui lungbe namdi ramme ze sieki ramme mei nune namdi bamrehuidibe ramme mei be. 20, zai heram ze lungyi mei nune kelaksia mei be, zai chige heching la mei ga mei be zeu. Kugiereu ze bam lau, zai heram gu herachî gesa pungwang lau, kacheu de lei. Chigum ze chipau ting ze â grepchî meipat railangbe ting de lei. 21, chigum penui hang lu, Zin ge hênamchangbe heram gene chu ze Hamath gutbe kemui taihia Rehob riâ heram ze ’ngkimpie kai de lei. 22, Negeb ’mbe penui hang ze Hebron ge wang gai de lei. Ahiman, Sheshai, zai Talmai, Anakbe chaname lungbe bâm ge zeu. Ijip ge Zoan bam mak ’ngka kum sena Hebron â hênam tewkuâ di de lei. 23, zai Eshkol kâm ge penui wang gai lu, chigene grepchî huâ, huâ kat pe kei gene ramkeu de lei, zai hangna chingkang ne râchapua de lei, zai turechi ramme benai ’mbeuchi ramme du gesa â penui teiwang de lei. 24, chipau bâm je Eshkol kâm ze ku lei, chipau bâm gene Israelme grepchî huâ ramkeube ziegeneu. 25, hezie hedai kam dadege heram ’ngkimpie ra tatbe heram gene penui helatwang kadai de lei. 26, zai Paran hênamchangbe bâm Kades ge Israelme baudime leine zai Mosabe benai Aaronbe dage penui wang de lei. Penui benai baudime dage sam pungwang dai ze, heram gu herachî penui je teilia gai de lei. 27, zai penui ne pechu, Anui je tat ra nang langgaibe heram ge anui wangchang de lei, chige tungdui benai ’ngkuidui ne lua ze la lei, zai aize chipau heram rachî de lei. 28, sede chi heram ge lungme ze penui ranchi desang lei, zai namdi ramme ze bambe sing desang zai di desang lei, zai chirunne mak ze Anakbe chaname je chige anui ngau lei. 29, Amalekme ne Negeb gu heram ge lung la lei, Hethme, Jebusme, zai Amorme ne peloaram ge lung la lei, zai sungkling ge Jordan geukung ge Kanaanme ne lung la lei, ze pau gai de lei. 30, kane Mosabe suagene Kalebbe ne baudime je tew'ntaurim gai lu, acheu sa ze, Anui ne kelua ze tat lu, chige bamkuâ raine du kei lei, anui â ngamdui zane de lei, ze kacheu de lei. 31, dadege pe pamtew je hangme ne acheu sa ze, Chime je ’nggi ze â anui â hangchi lak lei, anui suadu penui â chî ’ntew la de lei, ze kacheu de lei. 32, chigum ze penui pie gai lube heram rasam kesiabe Israelme je penui pau gai de lei, acheu sa ze, Heram kimpie ra anui tatrua gaibe heram ze â chige lungme gu suttewbe heram de lei, zai chige ziemmena leine anui ngaume ze penui kau ra yi menia de lei. 33, zai chige Nephilimme, Nephilim gene wangme Anakbe name je anui ngau de lei, zai tingkau ramme lui hang anui runne anui je ngau ’nzua gai de lei, zai penui ne du anui je chigum ngau gai de lei, ze pau gai de lei. Periak gu leisi, peruak 14. Pe peireige raw gaibe sam, baudime hechuaikiebe. 1, chidadege â baudime leine ne ’nrung keleu lia chu di de lei, baudime chipau mai muî ge hap lei. 2, zai Israelme leine ne Mosabe benai Aaronbe je tiaktelum chu di de lei. Baudime ’nteumena ne penai je acheu sa ze, Ijipme gu heram lungge anui chai gai di nung lai zai heu, makchai hênamchangbe heram gene anui chai gai di nung lai zai heu. 3, ’ndaitew aipau heram lungge Tingwang anui je nguawang gai rei lau, hiazutkie gene kau gai ra hangge zeu, anui nâume benai anui name ze chai kam gai gu de lei. Ijipram ’mbe tatdai dibe ze anui hangge I mak ra mei, kacheu de lei. 4, dadege penui kat-kat ze, anui je kanguapeu hang kelang lu, Ijipram ’mbe tatdai kei lei, ze kacheu de lei. 5, dadege Israelme baudime wangka'nduime leine suage, Mosabe benai Aaronbe penai zu ’ngkumkeu gai di de lei. 6, zai Nunbe na Joshuabe benai Jephunnebe na Kalebbe ne, heram kimpie ra tatme ruage bambe kena ne, penai paî ramme hit ze. 7, Israelme baudi ’nteumena je, heram anui ’ngkim ngau gaibe ze â heram I kadesangbe heram lei. 8, Tingwang ne anui je ’nchâ dizai â aipau heram lungge anui je nguawang gai gu, zai anui hang chize pei gai gu lei, tungdui benai ’ngkuidui ne luabe heram zeu. 9, Tingwang peireige ’nggi ta du lau, zai chi heram gu ziemmena ramme je hing se lau, penui ze anui hetak hang de lei, penui je ka'nggumbe ze penui dagene tei'mbian de lei, zai Tingwang anui dage la lei, penui je hing se lau, ze kacheu de lei. 10, kane baudime leine ne tingchu ne penai je tuâ ra sa de lei. Dadege wangka'nduibe paîki ge Israel kibau leine dage Tingwang ngeudibe liâ gai de lei. Pe peireige raw gaibe sam, baudime hang Mosabe gekietewbe. 11, zai Tingwang ne Mosabe je, ’Ndaiteige aime bau ne achu tuâpat kai ze bam ra lau, Ka'nchetbe ramme leine I penui ruage tew gai bei ze, ’ndaiti ge penui achu ’nnummi mak bam ra rei lau. 12, penui je herarit kechibe ne I ne tewhereu gai gu lei, zai penui je tew'nggak kam ’ndu lei, zai penui suadu hezat kedibe benai peranchibe hang ningchu I ne tew gai gu lei, ze kacheu de lei. 13, kane Mosabe ne Tingwang je, Chigum dizai â Ijipme chize seuchang gu de lei, penui ruagene ning ranchi ne aime bau ze nang ne nguapat kai bei daseu. 14, zai aipau heram ge lungme je penui salia gu de lei, penui seutau de lei. Hei Tingwang gau, penui ruage nang bambe rasam zeu. Hei Tingwang, ningchu â ngau sing lu de lei, zai ning gu kemaukâng penui peireige sap kai bei, nang ne penui suasuatat ze bam dadegeu. ’Nrimbe ting ge kemaukâng sap beibe ge, zai tingmuî ge hemi melei sapchu beibe ge zeu. 15, chuna aime je nang ne hangkat ze gum ze tewchat kai dizai â, ning sa keyibe seuchangme heram zatme ramme ne. 16, Tingwang â aime bau je heram pa pei ra hatkailube ge nguawang chang chi lak ti ze, hênamchangbe heram gene penui je pa ne tewchat kai ’nde lei, ze acheu gu de zei lau. 17, zai chunage ning dage I kie lei, peize Tingwang gu reziechibe ze bam di lau, nang ne samhat kai ze. 18, Tingwang â pe lumpum kelua mak, kehungbe ne puiniâmba ze bam, hemui kesiabe benai kemaube lun ze bam. Kane pa â mâ getew mâ getew bei sede, kemaume je tew'ngga gai mak ta ra mak. Penui peume gu hemui helut ze penui chaname peireigene rehei kechum medai tat tibe ge pie ze bam gu lei, ze acheu gai ’ndibe luigum zeu. 19, aime bau gu hemui helut ze lun gai lau, ningchu I kiam lei. Ning gu hungka'ntipbe dikadesangbe bambe luigum ze, zai Ijipram gene chuna riâ chang ze aime je nang ne lun bambe luigum zeu, ze kacheu de lei. 20, dadege Tingwang ne sa ze, I ne lun gai ’nde lei, ning sam luigum zeu. 21, kane pelingsing ze I bam bam la daze, Tingwang ngeudibe ne kedeirei leine ge puigit ze bam gu lei. 22, Ijipram ge benai hênamchangbe heram ge angeudibe teiliabe benai a gu ka'nchetbe ramme tewgaibe ngau lume, zai lua 10 riâ achu kedak ra tew gai dai ze, zai a kuâ ’ngking makme. 23, penui peume hangge heram I ne pei ra hatkai ’ndibe ze mî du ngau ra mak lei, zai achu ngaukaname leine mî du chize ngau ra mak lei. 24, kane a guâ ka'ngguapeu Kalebbe pe dage ka'nningbe gechâmbe bam, zai achu suintiprip ze bamme ziegene, pa tatkaibe heram lungge I ne pechu nguawang gai gu lei, zai pe chaname ne chize ’nram gu lei. 25, chunage Amalekme benai Kanaanme bekâm ramme ge lung ze bam di daze, ’nchuamai helat dai ze, kegiebe sungklingtatbe ’mpuî gene hênamchangbe heram ’mbe zuapat te lau, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, hechuaikiebe ziegene Tingwang ne baudime je tewsabe. 26, zai Tingwang ne Mosabe benai Aaronbe je acheu sa ze, 27, ’ndaiti ge ai helung riaksiame bau zene a peireige tiaktelum bam ra rei lau, Israelme ne mâ katelumbe I seu de lei, achu sa ’nsia ze katelumbe kuâ zeu. 28, penui je rang gai lau, Tingwang ne acheu sa ze, I bam bambe ziegene I seube ge ningnui ’ndaikau sa mei be ningnui dage I tew gai gu lei. 29, aipau hênamchangbe heram ge ningnui pum chai ze kaukeu gai gu lei, zai ningnui riak leine seigaibe ge kum 20 gene pa ’nreikau achu sa ’nsia ze katelumme ze. 30, ningnui bam ra I ne tew gai gu lei ze I hatkai ’ndibe heram ge hangkat de gut ra mak lei. Nunbe na Joshuabe benai Jephunebe na Kalebbe runne gut gu lei. 31, kane ningnui name ramme, chi ningnui ne hereichit chang kam du de lei ze kacheume bau je â I ne nguagut gu lei, zai ningnui ne saka'nsiabe heram ze penui chî gu lei. 32, kane ningnui hangge â Ai hênamchangbe heram ge ningnui pum chai ze kaukeu gai gu lei. 33, zai kum 40 riâ Ai hênamchangbe heram ge ningnui name ramme melireime chang ze bam gu lei, zai ningnui keneibe ’nggabe ziegene penui ne hereu gu lei; ningnui gu kechaipum ramme hênamchangbe heram ge kaukeu ’nzau gai mak tâneu. 34, ningnui ne heram kimpiebe ge hezie tuâgai'ndibe riak hezie 40 luigum ze pa tingkum ge nai ’nsangne ningnui gu kemaube put ningnui pung ze bam gu lei; chigumbe luî gene kum 40 tat hang de lei, zai I ne a lung I tadibe tak ningnui chî gu lei, ze acheu zeu. 35, I Tingwang ne sa gai de lei, pelingsing ze achu ’nggi ze wangdui gai ze bamme Ai baudime helungriaksiame leine je I ne tew gu lei; Ai hênamchangbe heram gene penui ga'nzau gai gu lei, zai chige penui chai gai gu lei, ze kacheu de lei. 36, zai heram kimpie ra Mosabe ne lang gai beime helat wang dai lu ze, heram rasam kesiabe pau hanggaibe gene pechu sa'nsia ze telum ra baudime leine je tew gai beime. 37, heram rasam kesiabe pau hanggaime Tingwang suagene herarit kesiabe gene chai gai di de lei. 38, kane chi ziemmena ramme heram pie ra tatme ruage bamme Nunbe na Joshuabe benai Jephunebe na Kalebbe â ring ze bam lei. Pe peireige raw gaibe sam, heram gua ra keda railangbe. 39, zai Israelme leine je Mosabe ne aipau sam ramme salia bei de lei, zai baudime hapoi bam kam di de lei. 40, zai hechuage penui chu zi lu, heram lua'ntûm ge hang lu acheu sa ze, Pie gai ni lau, aige anui la lei. Tingwang ne hatkai ’ndibe bam riâ anui hang gu lei, anui ne hemui gai ’ndi daseu, ze kacheu de lei. 41, kane Mosabe ne acheu sa ze, ’Ndaitew ze chuna Tingwang gu samdie ningnui ka'ngka lau, chize â ngam ra mak de zei lau. 42, ningnui teureime masuagene peize ningnui je tewkau gai mak ra hangge hang se lau, ningnui ruage Tingwang â ’ngga daseu. 43, ningnui suage Amalekme benai Kanaanme la de lei, zai ningnui hiazutkie gene kau gu lei, Tingwang je suibe gene ningnui helat dai dibe ziegeneu, ningnui dage Tingwang bam ra mak lei, ze acheu bei de lei. 44, kane mâ du hing ra ga lei, ze penui ne ’nning gai lube gene, sieki gene hingde bung lêuzai, Mosabe lêuzai, zuapat mak leusedu, heram lua'ntûm ramme ge penui tat ti de lei. 45, chidadege â Amalekme benai Kanaanme peluaram ge lungme ne wangkeu ze, Horma gechangbe riâ penui je duî lu ze penui je guatuâ ’ndi de lei. Periak gu leisi peruak 15. Pe peireige raw gaibe sam, herâtewbe hingde hangkaibe. 1, Tingwang ne Mosabe je acheu sa ze, 2, Israel kibau je acheu salia lau, I ningnui je peigaibe heram ge ningnui lung ra gut dezai. 3, samhatkailube tewpui ra lêuzai, misuiyibe kela peipatbe hang lêuzai, Tingwang dage mâ perîmyibe hang tew gai ra ning gu kahengibe hangge lêuzai, chige kaurui ruagene mei nune melidung ruagene mei ze lupat lu, hemi gene peipatbe gene mei nune rûkambe râtewbe gene mei nune herâtewbe gene mei ze Tingwang hangge peipat kai dezai. 4, mimige Tingwang dage pe gu mâ kela peipatpeu je dekuiyibe Ephah 11 ge taudui hin kat gu dau kat kebut kai lube mâ-himlei râtewbe Tingwang dage pei gai ra lei. 5, zai melipoine rûkambe râtewbe hang lêuzai, herâtewbe hang lêuzai, chi melipoine kat kat ge kesakbe râtewbe hang chang ze wain hin kat gu dau kat teleu gai ra lei. 6, makchai mâ-himlei râtewbe hang taudui hin kat gu dau chum ge dau kat kebut lube, dekuiyibe ephah dau 10 ge dau na gu mâ-himlei râtewbe meli'nsei kat hangge nang peipat kai ra lei. 7, zai sakbe râtewbe hangge wain hin kat gu dau chum ge dau kat nang peipat ra lei. Tingwang hangge hesuiyibe gu mâ-perîmyibe tewgairabe changbe zeu. 8, Tingwang dage mâ-kadeseube kedibe hang lêuzai, tingnatewbe râtewbe hang lêuzai, rûkambe râtewbe hang mei nune herâtewbe hanggene mei ze nang ne getumseipoine pei ra teleu dezai. 9, hangkat ne taudui hin kat gu pampi kebut kai lube dekuiyibe ephah kat gu dau 10 ge dau chum gu mâ-himlei râtewbe ze getumsei benai peipat kai ra lei. 10, zai kesakbe râtewbe hangge wain hin kat gu pampi ze Tingwang hangge hesuiyibe gu mâ-perîmyibe hang changbe hemi gene kela peipatbe gum ze nang peipat kai ra lei. 11, chigum ze getumsei mei nune kemei'nsei mei, zai meli'nseipoine ramme mei nune kemei'nseipoine ramme chi kat kat ge chigum ze tew gai ra lei. 12, ningnui kakedabe ’ndaiki la mei be kat kat ge chigum ningnui tew kam gai ra lei. 13, heramname leine â aigum ze airamme tew ra lei. Tingwang dage hesuiyibe gu mâ-perîmyibe tew gai ra kela peipatbe ge hemi gene kela peipat ra lei. 14, zai hesang heluîchambe kau ningnui dage reu ze bam mei nune ningnui rehei luî ge mi ge â ningnui ruage bam mei dizai â, zai Tingwang hangge hesuiyibe gu mâ-perîmyibe changbe hemi gene kela peipat nei dizai â, ningnui tew gum ze pa tew ra lei. 15, baudi ka'nduibe ningnui benai ningnui dage hesang heluîchambe kau hangge rawgaibe hingde kat bam ra lei. Ningnui gu rehei ’nsangne betingbeta hang rawgai ’ndibe hingde changbe zeu. Ningnui bam gum ze hesang reugaipeu je ningnui masuage peize bam ra lei. 16, ningnui hangge benai ningnui ruage hesang peluîchambe kau hangge hingde kat zai rawgai ’ndibe hingde kat ra lei, ze kacheu lei. 17, Tingwang ne Mosabe je rang ze, 18, Israelme je acheu salia lau, ningnui je I nguawanggaibe heram ge ningnui gut dezai. 19, zai heram gu hetak ningnui tew dezai, Tingwang dage ningnui kela pei gai ra lei. 20, ningnui gu tenuatewbe teseu railangbe ge kela hanggum ze tingkuliap ningnui peipat kai ra lei. Kechaipung gene kela peipatbe gum ze chigum ningnui peipat ra lei. 21, ningnui rehei piakeu tâne ge ningnui gu tenuatewbe teseu railangbe ge kela Tingwang dage ningnui pei gai ra lei. 22, kane Tingwang ne Mosabe je saliabe hingde airamme leine ningnui ne tew mau zai sui mak. 23, Mosabe dage Tingwang ne ningchu diegaibe leine Tingwang hingde peigaibe mai gene seu ze, zai ningnui rehei hangdai rabe ge aigum ze bam dizai â. 24, zai baudime gechîbe gabe gene tew gai dizai â, hingde tewgaibe bambe sie luigum ze, Tingwang hangge mâ perîmyibe hang chang ze, chipau gu mâ himlei râtewbe benai kesakbe râtewbe ge ’mpam ze, baudime ’nteumena ne rûkambe râtewbe hang getumseipoine kat, zai hemui râtewbe hang kemei ’nsei kat peipat kai ra lei. 25, zai Israelme wangka'nduime leine hang tingkupeu ne kelunbe râtew gai ra lei, dezai penui je lun gai bu de lei, chize â tewmâu gai ’ndibe kau daseu, zai Tingwang dage hemi gene kela peipatbe penui ne kela teiwang gai ze, zai penui tewmâube hangge penui gu hemui râtewbe Tingwang masuage teiwang gai bei daseu. 26, zai hepei riak luî pelane kemaube tâtewbe ge kebut kai kam dibe ziegene, penui ruage hesang heluîchambe kau benai Israel baudime leine je lun kam gai bu lei. 27, chî mak luisui ze mi gene hemui gai ’ndizai â hemui râtewbe hangge kemei meleu kum kat kau pa peipat kai ra lei. 28, zai mi ge pa ne chî mak ze pa hemui gai ’ndizai â chi tewmâupeu hangge Tingwang suage tingkupeu ne kelunbe râtewbe ze pe hang kelunbe râtew gai ra lei, dezai pechu lun gai bu de lei. 29, mi ge chî mezingbe gene mâ-mâ tew'nsia gaipeu hang, Israelme ram keluampeu hang, zai hesang heluîchamme penui dage reupeu hangge ningnui dage hingde kat bam ra lei. 30, kane ziemmena mi ge keluampeu lêuzai, hesang reugaipeu lêuzai, pa ne pe kunrachi je Tingwang je ’nggi dizai â, chipau ziemmena je â pe baume ruagene lutuan de ra lei. 31, Tingwang sam ze pa ne ngau'nna ze zai pe gu hingde tew'nsia ’ndibe ziegene, chipau ziemmena je â lutuan chichiak ’nde ra lei. Pe gu hemui helut ze pe put hang de lei, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, ’ntak bambe mai tewka'nsiabe ziemmena. 32, Israelme hênamchangbe heram ge ’ntak bambe mai ge mi ge hechingkei ramme kuai ka'nduibe ngau de lei. 33, zai pa hechingkei ramme kuaibe ngaudaume ne Mosabe benai Aaronbe zai baudime ’nteumena tailam pechu teiwang gai de lei. 34, zai pechu ze kereibe bâm ge kaikuâ gai de lei, pechu ze ’ndaikau tew gai ra mei be teleu ’nchi gai makbe ziegeneu. 35, zai Tingwang ne Mosabe dage rang gai ze, Chi ziemmena je tewchat ’nde ra lei, sieki gene hela ’mbe nguapat lu, pechu tingchu ne tuâ ra lei, kacheu de lei. 36, dadege baudime leine ne pechu ze sieki gene hela ’mbe nguapat lu, pechu tingchu ne tuâchat te lei, Tingwang ne Mosabe dage diegaibe luigum zeu. Pe peireige raw gaibe sam, paîri tew rabe sie. 37, Tingwang ne Mosabe je rang gai ze, 38, Israelme bau dage salia lau, zai penui rehei ramme ge penui paî ramme peri kebit ra rang gai lau, zai kelangria ka'nzaibe ze peri tun kai ra rang gai lau. 39, dezai ningnui lung benai ningnui mik ne ka'nchibe ge tat mak ze, Tingwang gu hingde ramme leine chî lu sui ze tew bam ra hang pie bam rabe paîri chi zene chang gu lei. 40, chigum ze ningnui ne chî bam ra zai a gu hingde ramme leine sui, zai ningnui Rapeu hangge ’nchi ze bam ra de lei. 41, I â Tingwang ningnui Rapeu lei, ningnui Rapeu chang ra ningnui je Ijipram gene nguapat kaipeu, I â Tingwang ningnui Rapeu lei, ze kacheu de lei. Periak gu leisi peruak 16, pe peireige raw gaibe sam, Korabe, Dathanbe, zai Abirambe ne ka'nggibe. 1, chuna â Izharbe na Korabe, Kohathbe na Lebibe na zai Eliabbe na Dathanbe, benai Abirambe, zai Peletbe na Onbe, 2, ne ziemmena ramme je ngua lu de lei. Zai penui chîkamime baudime gu kanguame, Israelme misonggame, 250 ze ’nduiwangbe ruagene kelang lu, Mosabe suage penui zuachulia de lei. 3, Zai penui ne Mosabe benai Aaronbe je ’nggi ze zuawang dui lu penai je, Ningnai ’nzu ’mpia de lei, baudika'nduime ’nteumena ze ka'nchime kam lei, penui ’nteumena dage Tingwang â la de lei. ’Ndaitew ze Tingwang gu baudi-’nduiwangme peireigene ningnai runne ningnai je suang gai lau, ze kacheu de lei. 4, Mosabe chize seu lu dege pe ju ’ngkumkeu di de lei. 5, zai pa ne Korabe benai pe kumme leine je, Hechuage Tingwang ne châu ze pe gu mei, zai châu ze ka'nchi mei be teilia gu lei, zai pechu pe dage wang'nna ra tew gai gu lei. Pa ne kelâng gai rapeu je pe dage wang'nna ra pa ne tew gai gu lei. 6, aize tew du lau, Korabe benai pe kumme leine ne mâ perîmyibe ka'ntaube kuak ramme ze tei le lau. 7, ’nchuamai dezai Tingwang masuage hemi kuak ramme ge hemi kai lu, mâ perîmyibe moine chiramme peireige kai lau, zai Tingwang ne kelâng gaibe ziemmena zene ka'nchibe chang ra de lei. Lebibe chaname nung gau, ningnui ’nzu ’mpia de lei, ze kacheu de lei. 8, zai Mosabe ne Korabe je, Chuna ’ngking le lau, ningnui Lebibe chaname nung gau. 9, Israelme Rapeu ne ningnui je Israelme bau wangka'nduibe gene ningnui je pe dage nguawang'nna gai ra, Tingwang gu kakellumbe paîki ge tâ ’nggua ra zai baudime je ’nggua ra hangge penui suage sap ze bam ra ningnui je teichampatpat kai beibe runne ningnui lungneu ge rei mei? 10, zai nang benai ning dage ning puiname Lebi chaname bamme je pa ne pe dage nguawang'nna gai bei zeu, zai ningnui tingku tâ hangge du peu ra rei mei? 11, chidaze ai nang benai ning kumme leine ne ’ndui kaheruabe ze â Tingwang je ka'nggibe kau de lei. Aaronbe peireige ningnui ne sa'nsia ze katelumbe ze Aaronbe ze châu bei lau, ze kacheu de lei. 12, dadege Eliabbe name Dathanbe benai Abirambe je kû ra Mosabe ne lang gai de lei, zai penai ne acheu sa ze, Anai â hang ra mak lei. 13, anui peireige nang du ning runne heguang hang suang gai ra, hênam gene anui je tewchat kam gai ra, zai tungdui benai ’ngkuidui ne luabe heram gene anui je nguapatbeibe zene â ning lungneu ge rei mei? 14, zai ne du tungdui benai ’ngkuidui ne luabe heram ge anui je nang nguagut kai mak, helu ramme benai grepchî merie ramme nguaheu ra du anui je nang pei gai me lei. Nang ne aime mik ramme kuitua gai ra tew mei? Anai â hang ra mak lei, ze kacheu de lei. 15, dadege Mosabe pe lumpum desang di ze Tingwang dage acheu sa ze, Penui gu kela peipatbe ’nning di gai se lau, penui dagene hekunmerângne kat te I lu me lei, zai penui ruage hangkat ze du I ne tewhereu gai me lei, ze kacheu de lei. 16, zai Mosabe ne Korabe dage acheu rang ze, Nchuamai ge nang benai ning kumme leine Tingwang masuage nang benai penui zai Aaronbe ze bam ra lei. 17, zai ningnui ’nteumena ne peize pe runrunne gu mâ perîmyibe rube kuak tei lu, zai chige mâ perîmyibe moine kai lu, ningnui ’nteumena ne Tingwang masuage mâ perîmyibe rube kuak 250 teiwang gai ra lei. Nang benai Aaronbe du pe gu gu mâ perîmyibe rube kuak tei lu zeu, ze kacheu de lei. 18, chigum ze ’nteumena pe runrunne pe gu mâ perîmyibe rube kuak tei de lei. Zai chiramme ge penui hemi kai lu, zai bepeireige mâ perîmyibe moine terup kai de lei. Zai kakellumbe paîki kemui ge penui Mosabe benai Aaronbe je nguasap ’mpam gai de lei. 19, chidadege Korabe ne penai je ’nggi ze, ka'nduibe paîki kemui ge baudime je nguawangdui gai de lei. Dadege Tingwang ngeudibe ze baudime ’nteumena dage liâ gai de lei. 20, zai Tingwang ne Mosabe benai Aaronbe dage acheu rang gai ze, 21, Ai baudime ruagene ningnai runne bamchâm de lau, lokat ne penui je I tew'ngga kam ne ra hangge zeu, ze kacheu de lei. 22, zai penai zu ’ngkum gai lu, acheu sa ze, Hei Hera, ziemmena keringme leine Rapeu gau, mi hangkat gu hemui ziegene baudime leine je ning lumpum gai ra de mei, ze kacheu de lei. 23, dadege Tingwang ne Mosabe dage acheu rang ze, 24, Korabe, Dathanbe, zai Abirambe bam bambe bâm gene ’mbiak kam ne ra baudime je rang gai lau, ze kacheu de lei. 25, chigum ze Mosabe zuachu lu, Dathanbe benai Abirambe tailam tat ti de lei, zai Israelme gu gechîngme ramme pe chai sui de lei. 26, zai baudime je pa ne, Aime ziemmena kesiame ramme gu hetiampaîki ramme gene ’mbiatat kam de lau, I ne ningnui je kiam lei, zai penui gu mâ de deîtau se lau, makchai â penui gu hemui ramme ge ningnui je du biaktuâ'mpam nen tâ du lei, ze kacheu de lei. 27, chigum ze Korabe, Dathanbe, zai Abirambe bam bambe bâm gene penui ’mbiatat kam di de lei. Dadege Dathanbe benai Abirambe, penai nâu penai name ramme, zai penai na kahedeube ramme je ngua lu pat ze, penui gu hetiampaîki kemui ge sap kai de lei. 28, zai Mosabe ne acheu rang gai ze, Aipau tâ ramme leine tew ra Tingwang ne achu lang gai de lei be benai, aize a sui ’nning gene tewbe mak lei be aigene ningnui chî gu de lei. 29, ziemmename gu hechit zat gene aime chai leu zai â, zai ziemmena leine dage dauchibe chit zene penui dage hedau gai leu zai â, Tingwang ne achu lang gaibe kau mak lei. 30, kane Tingwang ne mâ ge â tewrechi da gai ze, zai kedei ’ngkakpat ze penui gu kebambe leine benai penui je nguagut ze, zai keringbe pum luî gene kechaibe rambe penui tatkeu leu zai â, aime ziemmena ramme zene Tingwang je mâ hangge du chak kai mak de lei be ningnui chî gu lei, ze kacheu de lei. 31, zai aipau samramme leine pa sak kam gai dege, penui kang gene kedei ’ngkakbe dak pat leu de lei. 32, zai kedei mui ’ngngapat ze, penui benai penui kibaume zai Korabe kiangna leine benai penui gu merua leine ze ’nzuagut kam ’ndi de lei. 33, chigum penui benai penui dage bambe leine ’nring kechaibe rambe wangkeu kam di de lei, zai penui peireige kedei ne kekapchim di de lei. Dadege â baudime zuilung gene penui â ’ngga gai di de lei. 34, dadege penui taige ka'mbutme Israelme ’nrung ze paktat kam di de lei, kedei ne anui je ’nzuanen tâ du lei, ze acheu zeu. 35, dadege Tingwang dagene hemipat ze, chi mâ perîmyibe kela peipatme ziemmena 250 ze ru ’ndi de lei. Pe peireige raw gaibe sam, hemi ka'ntaube kuak. 36, chigum ze Tingwang ne Mosabe dage rang gai ze, 37, Aaronbe na tingkupeu Eleazarbe je hemi tauben bambe gene mâ perîmyibe ka'ntaube kuak lupat ne ra rang gai zu lau, zai hemi du kuira rip kaibe du lau, chi mâ kuak ramme ze â ka'nchibe de lei. 38, penui pum chai rabe hing mak ze, hemui gai ’ndime gu mâ perîmyibe rube kuak ramme zeu. Chidaze herâtewbe kai ra chumchim rabe hangge, chi ramme ze pe pakpi ramme hangge peize hekipat kai lau, chi ramme ze â Tingwang suage penui ne peipat kai ’ndibe kau ramme de lei, chipau ziegene chi ramme ze â ’nchi lei. Chigum ze airamme zene Israelme hangge ka'nchetbe chang ra lei, ze kacheu de lei. 39, chidadege rû'ndime ne peipat kaibe kangngâ geine tewbe mâ perîmyibe rube kuak ramme tingkupeu Eleazarbe ne tei lu de lei. Zai chiramme zene herâtewbe kai ra chumchimrabe hangge heki gai de lei. 40, chidezai tingkupeu makbe kau, Aaronbe chaname makbe kau â Tingwang suage mâ perîmyibe ’ntau ra wang na mak ra lei be Israelme je rangkia gai bamrabe hangge zeu, Korabe benai pe kângme gum ze pa chang mak ra hangge zeu, Mosabe dagene Eleazarbe dage Tingwang ne ranggaibe luigum zeu. Pe peireige raw gaibe sam, Aaronbe ne ziemmena je tew'nring gaibe. 41, kane bechai mai ge Israelme bau leine ne Mosabe benai Aaronbe peireige tiak ze acheu sa ze, Ningnai ne Tingwang gu ziemmename je tewchat kam de lei, kacheu de lei. 42, zai Mosabe benai Aaronbe je tingkang ra baudime wangdui gai dege, kakellumbe paîki ’mbia penui ’nreiwang de lei, zai pie le lau, chize kemuane chum lu, zai Tingwang ngeudibe lia gai de lei. 43, zai kakellumbe paîki suage Mosabe benai Aaronbe wang gai de lei. 44, zai Tingwang ne Mosabe je, 45, Lokat ne penui je I tew'nggachi le ra hangge, aime bau ruagene ’mbia de lau, kacheu de lei. Zai penai zu kei'ngkumkeu gai di de lei. 46, zai Mosabe ne Aaronbe je, Ning gu mâ perîmyibe ka'ntaube kuak tei le lau, zai herâtewbe kai ra gene hemi lu lu chige hemi kai le lau, zai chige mâ perîmyibe kai lu, kelua ze baudime wangka'nduime tailam teipat ze penui hangge kelunbe râtewgaibe du lau. Tingwang dagene helumpumbe zuapat tat de lei, herarît kechibe pechu de lei, kacheu de lei. 47, chidadege Mosabe ne rangbe luigum ze Aaronbe ne chize tei lu, baudime zuilung ge pakgut ti de lei, zai pie le lau, ziemmename ruage herarît kechibe pechu di de lei. Zai pa ne mâ perîmyibe ’ntau gai lu, ziemmename hangge kelunbe râtew gai de lei. 48, zai kechaime benai keringme kakge pa ne sap kai de lei, dadege herarît ze sau di de lei. 49, Korabe deu gene chaidime je sau ze, chunage herarît gene chaime ze 14,700 de lei. 50, zai herarît kechibe sau di dege, kakellumbe paîki kemui ge Mosabe tailam Aaronbe helat wang dai di de lei. Herasam yibe ’ngking gai dime nangnui haimena reige peize Hera ne hingnam gaibe chang lau. Amen.